crazy. There are almost 12,000 cafes here. Yahan pe restaurants, cafe, dekhiye. There's almost, 12,000 altogether, around 12,000. Or In Paris. This is normally the, you will see in the weekends, Friday evenings, say. Yeah, you can see the weekend started. Okay, a similar kind of thing will be found. Yeah? Or even the paintings, you can see on the building, color jo dekh rahe, a typical color hai. You cannot put any color like red, green, blue, koi bhi color nahi dal sakte aap. There's a rule here, huh? Green or yeah, it's a limestone. Saturday, Sunday, solid area. Normally, weekends. Yeah, weekends is very live here. Life, life. Did you notice one more thing? There are no wires in any of the one. Ek building se dusre building mein aap log wire nahi dekhoge kuch. Everything is underground. Vehicle ka sabse pehla first number plate, they started here, they invented here, that was in 1890. Tomorrow? No. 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 No